Gobeithio bod chi'n dod nôl ar ryw fath o tarian o Ffrainc. Hei, rhowch popeth mewn i fe, joiwch. Pob lwc bechgyn yn Nantes, mwynhewch a triwch eich gorau. Pob lwc i chi yn Nantes, boys. Rhowch wadad i'r Ffrancwyr drosau. Okay, good luck guys. Hope everything goes well for you out in Nantes and make sure you bring back some silverware for us. Good luck guys. Pob lwc i tîm 9 a tîm dan 11, Clwb Rygbi Caerdydd ar eu taith mas i Ffrainc i ware Nantes. Pob lwc boys. Wel, rhag ofn bo' chi'n mynd yn nabod i Hywel Gwynfryn dw i, pan ddois i lawr i Gaerdydd yn y chwedega mi oeddwn i'n chwarae canolwr i glwb pêl-droed Cymru Caerdydd, ond mi oeddwn i hefyd yn dilyn clwb rygbi Cymru Caerdydd, ac felly'n syml iawn, ga i ddymuno pob hwyl i chi Nantes. Pob lwc i chi, Clwb Rygbi Cymru Caerdydd, dan 11 a dan 9 ar eich trip i Nantes. Mae rhaid i chi curo'r Frogs da. Ie, yeah, pob lwc i, i Glwb Rygbi Cymru Caerdydd yn Nantes dros y Pasg. Cofiwch ennill ar ran y clwb i gyd. Pob lwc! Rhaid dwi'n newydd glywed fod hogiau iau Clwb Rygbi yn teithio i Nantes i gystadlu yn erbyn nifer o wahanol dimoedd, gan gynnwys Dax, Brive, Racing Metro. Who are they? Who are they? I gystadlu yn erbyn tîm o Gymru o Gaerdydd. Gyda llaw, dwi hefyd yn gwybod bod Sam Warburton a Lee Halfpenny yn dymuno pob lwc i chi. Ddaru nhw ffilmio nhw'n wreiddiol, ond oedd y person oedd yn ffilmio wedi gwneud massive boo-boo. Ond mae Warburton a Halfpenny yn gofio atoch chi fyd. Pob lwc, boys. Bob lwc i chi lawr yn Nantes nawr. Chwaraewch y gore. Fi'n gwybod newch chi cynrychioli Cymru yn arbennig o dda. Fi'n gwybod bod bob cyfle ydych chi ennill y bencampwriaeth, y cystadleuaeth hefyd, a gobeithio gewch chi amser da yna. Fi'n nabod y lle achos oedd tŷ 'da fi lawr y bwys Nantes am ryw 10 mlynedd, so bob hwyl a bob lwc. Pob lwc i Clwb Rygbi yn y tournament yn Nantes. Cariwch mlaen le orffennol Cymru ym Mhencampwriaeth y Chwe Gwlad, camp lawn i Gymru. Pob lwc i'r bois dan 9, dan 11, Clwb Rygbi Caerdydd, mas yn Nantes. Hi guys, good luck on your trip to Nantes. Enjoy it, play well, come back victorious. See you soon. Bon chance i Clwb Rygbi Cymru Caerdydd. Carwch chi bito'r French na. Come on, allwch chi wneud e. Allez la Galles! Fe fyddwch chi yn ffindo'n eitha caled mas na, achos bydd pawb o Ffrainc yn moyn maeddu tîm o Gymru ar ôl beth nath y tîm mewn oed yn ennill y bencampwriaeth ar Grand Slam. Ond cofiwch felly bod enw da Cymru yn eich dwylo chi, a wy'n siŵr fe fyddwch chi'n gallu wneud i. A wi yn teimlo'n genfigennus dros ben. Geson ni ddim siawns i wneud unrhyw beth fel hyn pan o'n i'n gros ifanc, a chi wedi cael y siawns, a wi feddwl bod e'n wych bod chi'n gallu mynd draw i Nantes ac i gynrychioli Cymru mas yn yr ornest ma yn Ffrainc. Pob lwc. Pnawn da, boys. Pob lwc i chi ar eich taith i Nantes. Byddai'n meddwl amdano chi tra fi ar fy ngwyliau yn Sir Benfro. Pob lwc. Pob lwc. Bechgyn mas yn Nantes. Dan 9 a dan 11. Joiwch, boys. Joiwch. Newch eich gorau. Ie, mas draw. Pob lwc i'r boys i joiwch, newch eich gorau. A ni'n cael diod bach wedyn. O na, no big deal. Good luck, boys, and enjoy your trip to Nantes. Pob lwc i chi'n Ffrainc, newch siŵr bod chi'n wario galed a mudio'r Ffrancod. Come on, clwb! Mwynhewch a jyst warwch eich gorau. Pob lwc yn Nantes. Bon voyage. Pob lwc boys yn Nantes. Smash nhw a joio. Joiwch mas na boys, newch mwy o ni. So gynwch yn gobeithio bod chi'n cael amser da yn Nantes a'n clwb ieuenctid Cymru Caerdydd. Mwynhewch, gobeithio gewch chi lwyddiant a pob bendith i'r trip chi. Ei, mwynhewch eich taith, boys. Beth hyfryd yw teithio gyda'ch clwb chi a Nantes, lle bendigedig. Bob lwc, enillwch, mwynhewch. Da iawn! Pob lwc i tîmoedd iau Clwb Rygbi Cymru Caerdydd. Mas yn Nantes, pob lwc i chi. Hey, good luck, boys, on your tour to Nantes. Have a great time, play your best, do your best for Wales. Pob lwc i chi gyd yn Nantes. Enjoiwch a newch eich gorau. A mewn i... Wy ond dymuno pob lwc i timoedd Clwb Rygbi Caerdydd, timoedd ieuenctid sy'n chwarae yn Nantes a clybiau o amgylch. Gwnewch yn dda, gwnewch eich gorau, mwynhewch eich hun, atgofiwch nhw ar bob cyfri am y Grand Slam, ond dangoswch i nhw hefyd treftadaeth Cymru, digon o ganu a mwynhad, a gewn nhw weld beth allwn ni wneud yma.